Jauh aku memandang jeram itu makin deras jua. Turun menghujam bumi tak ada yang menghalang. Dan dihalang begitu lepas, begitu merdeka. Lanskap gunung bagai tak berkaki. Terpa awan memeluknya. Langit kian jauh mendaki cakrawala. Sebuah episode cerita tentang kita. Ya Allah, kaki langit itu meraba kehidupan. Sang merpati mengelupas duka di atas tapak nurku. Denyut nadiku, mimpiku, asaku. Ya Allah, berikan kehidupan peradaban yang punah hilang seperti bayang kaki langit. Tak menyapa kita, kami atau mereka sedang mendengkur terukur pada tigawan nyanyian putih. Manusia fatalistik dalam episode Orang Tanpa Kata. Di rumah Armando, abangnya Mada. Halo Mada. Iya bang, saya Mada. Di mana? Aku di perjalanan bang. Aku menuju kota Pekanbaru. Kau singgahlah di rumahku. Aku lagi sendiri nih. Iya bang, tapi ya tak usah tapi. Aku berada di rumah sekarang. Iya bang, tapi aku ada. Kau selalu begitu. Selalu saja alasanmu. Kau terlalu sibuk. Iyalah. Tapi sebentar bang, aku selesaikan dulu urusanku. Aku berjanji dengan seorang teman. Ya, kalau begitu tetap aku tunggu. Ya Allah, payah betul aku berjumpa dengan Mada. Ya, kakiku ini masih terasa sakit sekali oleh racun kalajengking emas. Ya, aku mengerti. Kesibukan Mada membuat dia lupa dengan abangnya sendiri.